Lemonn pa té ka tranblé si yonn té ka tiré tonbé, lòt-la té ka péyé lé frè. Van-la té pé vanté lè té ni mové tan, douvan polis nou té ka niyé lé fè. Nou pa té si chanté, nou té bizwen donté lemonn antyé an vrè san ba sa éfè. Mé vou toutakou parèt bèl, two bèl, donk lanmityé disparèt. Yeah, frè ka palé si'w ba bitch pou parèt bèl, fèb douvan fès, menm lé bit parèt. Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. Bienvenue sur cette vidéo aujourd'hui qu'on va envoyer une grande force déjà pour Samuel Cray, pour la famille de tous les grands frères, pour Samuel Cray qui est sorti effectivement de sa cellule, qui a pu retrouver sa famille. Effectivement, c'est surtout par rapport aux causes de santé. Donc, il avait fait une grève de la faim depuis le début d'année. Il était resté plus de 2 mois en grève de la faim. Et ensuite, c'était sur le Bik Résistance qu'on était avec sa famille, sa femme, ses amis et tout, qui avaient leur chapiteau aussi, qui sont restés beaucoup, beaucoup de jours, beaucoup de jours, quand il était hospitalisé. Donk, fòs pou'y, fòs pou Samu. Donk, fòs osi pou tous les autres grands frères qui sont toujours enfermés. On espère que la justice sera clément avec vous pour au moins vous laisser retrouver vos familles. Ensuite, la justice va faire son cours, va suivre son cours, hein. On n'est pas là pour se mettre contre, effectivement, la justice, mais par contre, qu'ils puissent au moins retrouver leur famille. C'est ce qu'on leur souhaite. Alors, aujourd'hui, comme j'ai montré dans la vidéo avant, grand big up aussi, grand big up, grand big up pour le frérot Kérosène qui m'a envoyé son dernier clip qui est sorti, ça fait quelques minutes. Donc j'étais en train de faire des trucs à côté, des montages, des trucs pour ce soir. Ce soir, on est avec Jean-Michel Rotin qui vient sur le Bik Résistance. Donc, an té ka préparé des communications, des trucs et tout, mais j'ai dit, il faut que je fasse un petit débrief de ça. Il faut envoyer ça. Non, sa lou, sa lou, sa lou, sa lou. Zò vwè éfèktivman klip-la, éfèktivman son-la ke an mèt la an préanbil a vidéo-la, sé an bèl travay dinité, inité ke nou ka mandé souvan sé moun-la fè, dè ke sa posib dè fè dé liyannaj. É nou savé ke adan plizyè vidéo, nou té ka vwè ke le frè, éfèktivman, One by One, One by One, ki té ka fè dé vidéo, ki té ka di ke i té kòlè, i té kòlè kont éfèktivman Kérosène, Kérosène pa té ka twòp palé, épi si lafen Kérosène di, bon, nou ka alé vwè sa, nou ka alé ranjé sa, nou ka alé mété on fen a sa, mété on fen a sa, nou ka alé diskité, é nou ka alé gadé jan sa ka pasé, é la nou vwè rézilta-la. Trè bon rézilta, trè bon travay lé frè, trè, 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 trè bon travay. An byen kontan vwè éfèktivman ke Sad, adan on klip, Sad ki nou ja palé éfèktivman an privé, an DM, mé ke la, an té ka vwè ke i té ka pasé dé difikilté dé dènyé tan, difikilté. Donk, fréwo Sad, je te connais pas personnellement, nou poko jen vwè, mé savé ke an avè'w pèsonèlman, an avè'w pèsonèlman, éfèktivman. Donk, fòs pou zòt, lé frè, fòs pou zòt, kontinyé travay-lasa, kontinyé inité-lasa, kontinyé a ban nou dé bèl klip konsa, klip-la de haut niveau menm, klip-la bèl toubònman. Donk, gadé klip-la, régadé'y, an touné'y, an viré'y. Trè bon mésaj osi, on mésaj pwofon dèyè klip-lasa, sé pa on klip a distraksyon, sé on klip fò'w gadé jan i fèt, kouté lé pawòl, é ou ka vwè ke sé dé mésaj ki ka pòté pou moun ki éfèktivman ki ka pasé adan dé difikilté, é sitou adan dé zopozisyon pa rapò défwa a madanm, défwa ke nou ka fè lé kòk paske ni on madanm an mitan, tala véyé, lòt-la véyé, épi vwala. Donk fò dé frè ka rèsté dé frè, dé frè ka rèsté dé frè, menm si défwa zò pa dakò, chakenn ka pran distans a yo, mé zò ka rèsté dan le rèspè, zò ka rèsté dan le rèspè, menm si zò pa tchèk zòt, mé zò pa ka éfèktivman fè lagè. Lé frè pa ka fè lagè. Donk, sé mésaj-lasa k'an té bouzwen voyé, éfèktivman, pou yo, pou éfèktivman Sad, é ki on artis, hen, ki on artis ki ka fè dé pwojé ki trè entérésan, ki, an ka èspéré, yo ké bay an fòs, pou pé sav mèt an limyè dé biten ki ka fè, en, J.A. Kann-la, J.A. Kann-la oblijé konnèt J.A. Kann-la. Force pour toi aussi, frérot, force pour toi, Sad. Donc, on ne se connaît pas, ben, pétèt k'an jou, nou ké ni, éfèktivman, a kwazé, a kolaboré, a mété an limyè sa ou ka fè osi. An di Kéwo sa osi, Kéwo, ou ja konnèt fréwo, a di'w an jou, dépi nou ké ni tan, paskè mwen menm, an poko byen striktiré osi. É an pé pa ka mété imaj a sé moun-la, alò kè mwen menm, asi téren-la, ou ja konnèt mwen an jan. Donk, dépi sa ké byen karé, nou ké envité lé zartis pou yo pé sav palé dè pwojè a yo, palé dè sa yo ka fè. Ba yo an réyèl fòs, ba yo an réyèl fòs, paskè sé travay an nou osi, kè nou kréyé Média 97 Plus, jisteman pou sa, paskè sé an média ki la mise en lumière des talents, sa ki vé di mété éfèktivman tout sé artis-la, koni ou mwen koni, mété yo tout an avan, mété yo tout an limyè, ki sé Kéwozèn ki ja ni notoryété a, é donk sé vré kè sé pa lé prèmyé kè nou ké alé vwè, paskè Kéwozèn ja ni plis dè 10 an, pétèt plis dè 15 an menm, wi, plis dè 15 an, plis dè 15 an kè Kéwo ka goumé, ka woulé. Donk, moun ja konnèt li, mé i byen osi dè raplé sé moun-la tout son i fè, tout jan i pasé dan dé difikilté, i pasé dan dé clash, éfèktivman. On est tous passés par là, par le clash, hein, nou, mwen osi, té an sòt dè clashè avan, an fason mwen. Donk, nou pasé pa sa, mé ni an lè kanmenm, fòk ou ka mété'w gran nonm. Ni an lè fòk ou ka mété'w gran nonm, fòk ou ka rèsté, éfèktivman, paskè ou sav jénès-la dèyè ka gadé sa ou ka fè, é yo ka idantifyé a sa nou ka fè. Donk, si nou ka ba yo dé zègzanp, paskè nou ni twòp pwisans andidan nou, nou bizwen montré yo kè ni chalè an zyé nou, ni chalè an kò nou, kè nou pa pè ayen, ben, le pwoblèm sé kè yo pé ké métrizé pwisans-lasa, é malérèzman, yo pé rivé a fin antrè sis planch, é sé pa sa nou ka mandé yo, mé sé pou sa kè fò nou mété dé biten an plas, dé rasanbleman konsa, travay ansanm. Donk, sa nou té ka di zòt éfèktivman jòdi-la, nou ka raplé, fòs ankò pou lé gran frè, lé gran frè, bòdlanmè pa lwen, fòs osi pou tout lé sispandi ki ka pasé éfèktivman dé moman trè, trè difisil, sitou kè nou ka vwè kè Léta ka voyé plen mésaj dè tanzantan ka di yo konsa kè i vé pa réentégré yo, i vé pa tousa. Donk nou la, nou la, nou avè yo, toutalè la ka désann, toutalè la ka isi Pwentapit, pou nou pé sa òganizé oswè-la, éfèktivman, avè tout rèstan sé ékip-la, tout rèstan sé ékip-la, sa ki vé di kè ni misyé Denis Delumeau, kè ni madanm doktè Mona Edreville, kè ni misyé Michel Gérant, kè ni tout sé moun-la oswè-la pou akéyi an gran artis osi ki Jean-Michel Rotin, kè mwen menm, mwen ni at dè vwè, ni at dè vwè Jean-Michel Rotin, kè nou gadé dè nou té piti osi. Donk, jòdla, gè jan mwen yé, tu vois, sé dé biten kè nou té ka gadé, nou té piti, nou té enmé vwè mizik a'y, chanté a'y. Nou kay vwè'y oswè-la pou nou ba'y fòs-la, é nou ka èspéré, nou ka èspéré dè on jou vwè le fréro Kéwozèn chanté osi, vin chanté ba sé rézistan-la. Nou sav kè ou avè yo, fréro, nou sav ou sé on bon moun, ou ni on bon biten andidan a'w. Dè tout lé fason, kon an di zòt, tout moun sé timoun a Bondyé. Tout moun sé timoun. Fò pa nou fè lagè antrè nou. Sinon nou ka pèd. Nou ka pèd objèktif an nou dan lavi. Objèktif an nou dan lavi ki dè réyisi vi an nou, dè mèt fanmi an nou a labri. Sé sa ki pou nou gadé. Réyisi dan lavi, mèt fanmi an nou a labri. Et le respect de tous. Fò nou rèspèkté nou. Fò nou rèspèkté nou antrè nou. Fò nou rèspèkté lé piti. Fò nou rèspèkté lé gran. Fò nou rèspèkté nou. Pou nou pé sa konstwi ansanm. Paskè zò ka vwè, si nou, nou pa konstwi, yo, yo ka fè an sòt pou yo dékonstwi, pou yo démouné nou. Si nou sé moun, yo ka bizwen démouné nou. Donk, fò nou travay ansanm, fò nou rasanblé nou. Dé boug ki ni lapwisans kon Kéwozèn é Sad, ou vwè sé boug-la fè on travay ansanm, klip-la bèl toubònman. É ou ka vwè kè sa kay bay onlo bon mésaj, sa ké mèt pétèt tibwen bè osi an zépina a Sad osi, sa ké bay tibwen ankourajman pou le futur. Donk, big up ankò à vous, fréro, an sav ou ka travay an sans-lasa, Kéwo, an ja vwè lé fòs kè ou ba lé ti frè. Big up ba'w osi, big up ba'w ankò. Big up ba'w ankò. É oswè-la, nou kay an bik-la, é byento nou ka èspéré dè vwè zòt pétèt ka chanté si bik-la, avè Sad, avè Kéwozèn, avè tout lézòt artis. Vini fè solidarité, vini fè konsè solidarité pou tout moun. Dominique Coco ja vin, dòt artis ja vin, Akiyo ja vin, tout moun ja vin, é mwen menm, an ké la, avè kaméra an nou, pou nou pé sa filmé zòt, montré solidarité-la zòt fè la, pou kè la pèp, le pèp, ou dépalé, le pèp, atann, ban bwè tibwen dlo, paskè, wè, kòm nou ka fè dé vidéo one shot, pa ni koupi, ou konprann? Épi an tèlman kontan, kon ka di, an pa menm préparé vidéo-la, an tèlman kontan, an fè sa one shot, paskè talè-la, ni randévou asi bik-la avè dé moun pou nou pé sa fè dé vidéo avan. É avan nou fè sé vidéo-lasa avè sé moun-la ki pasé, zòt ké vwè sa si chèn-lasa, chèn pèsonèl an mwen, Plokos Michael Officiel, avan fè sé vidéo-lasa avè yo, an di fò an balansé sa, pou mwen ba zòt on gwo fòs ankò, lé frè, on gwo fòs ankò pou zòt, é nou ka èspéré vwè zòt byento asi bik-la avè sé rézistan-la ki pa ni salè dépi prèskè 1 an aprézan. Sur ce, an ka kontinyé travay an mwen paskè ni plen biten a fè jòdi-la, plen biten a fè pou pèp-la, plen biten. Èvè, kon di sé moun-la dan la lit, dè ou ka fè on travay ki réyèl, ki sensè, ki vré, menm si ou ka vwè ou tousèl asi wout-la, pa ni pèsonn akoté a'w, pa ni pèsonn douvan a'w, pa ni pèsonn dèyè do a'w pou épolé'w adan konba-la, di moman kè kòz a'w jis, vansé. Di moman kè kòz a'w jis, vansé. Ében, sé sa nou ka fè. Nou la, nou avè sé rézistan-la, sé yonn a lòt, sé bay fòs pou pran fòs. Nou ka ba yo konpétans an mwen ki éfèktivman lanmou dè vidéo, lanmou dè média, é an ka ba yo sa, tan an mwen, mé yo ka aprann mwen onlo osi, asi lalit, asi onlo fason d'aji antrè nou, é sé sa, sé konsa dé mésaj kè yo ka ban mwen, é kè mwen ka ba zòt. Donk, dépi zòt adan konba a zòt, si zòt sèten kè konba a zòt jis, i sèten i jis, analizé, pa atann yo di zòt kè i jis ou i pa jis. Di moman kè zòt sav kè zòt dan lajistès, zòt ka avansé. É menm si ou ka vwè kè dèyè do a'w, ou ka vwè kè zanmi pé ké suiv ou, fanmi pé ké suiv ou, Léta pé ké suiv ou, pèsonn pé ké suiv ou, si vwè ou jis adan sa ou ka fè, kon Nelson Mandela ki twouvé'y, malgré tou sa i fè, yo anfèmé'y, èvè i rèsté, i rèsté an rézistans, i rèsté an rézistans, é apré sa, i sòti, yo mété'y prézidan dè Sidafrika. Big up, lézami, é randévou a pita, asi bik a rézistans oskwè-la avè Jean-Michel Rantin. Woten, cho! Mon gars. É apré tou sa lanné ka fè lé 400 kou, an pansé kè pou lavi nou té dé frè. Pon moun pa té ka tranblé si yonn té ka tiré, tonbé lòt-la té ka péyé lé frè. Van-la té pé vanté lè té ni mové tan, douvan polis nou té ka niyé lé fè. Nou pa té si chanté, nou té bizwen donté lèmonn antyé an vrè sanba sa é fè. Mé vou toutakou parèt bèl, two bèl, donk lanmityé disparèt. Yeah. Frè ka palé si'w ba bitch pou parèt. Bèt, fèb douvan fès, menm lé pit pé parèt. Chante, salop. Chante, salop. Chante, salop. Chante.